Dakika 47 lera za hunu la Farantsani, djapvo ko nde ya zandjiya harumwa ye saa 4. Djapvo ko ye saa 5 itriya dakika 48 iho Beit Salam. Wakantsi bila shaka hama nde anda ne kawaida ngwaridungao, ngwarishiliyao sawa no Wakomori walio zaidi ya 558 wanidungao ze lera nda zinu izo, owanyisa wadungao wo mpango harumwa o mpango wahatru wa leo inu. Msamwaswili zaidi ya wandru 2500 apvasa inu ndo mwaendjeza, ndo mdungao harumwa o wandru ikao ndo waanyisa wo mpango wahatru unu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rimwambia na ukana harumwa ye makati ya mwiso yanu ngaronao Wakomori ngwadjihafilisao, riono ye procureur de la République ha daraja wahe lesiwa la Ndzuwani hafanya point de presse daye na owatrangazadji ili uwenesa enamna eshe itrendwa sha kifudjari ikao ndo shadjirisiwa harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ikao mdzima mengoni mwe ma opérateur matadjiri wahuyu wahe ntsi yahatru ye mdrumshe wahe haraliwa ye jukumu, naye ngwambo ukana ye criminalité nambao ze assassinat ne criminalité ne anda inu ambao ukana, yani, maesha ya terreur yandjiya harumwa ye ntsi yahatru. Tsishe procureur hamba ukana zaidi ya wandru 26 ngwao mihononi mwe gendarmerie ya twaifa, baadhwi ya 20 ngwao en garde à vue. Sha hunu, haina mndru ngutsohamba ya ukana ye ntsi yahatru ye criminalité ihe ya daraja ya juu. Haina mndru ngutsohamba ukana ye ntsi yahatru wo ufudjari uhisa urenge. O Wakomori ngwambao ya ukana wahisa wandjiya harara. Hunu ye mahakama wafanya ye hypocrisie yahao. Sha hunu kwadjadjuzisa esha provoqué ye criminalité harumwa ye ntsi yahatru hindri. Za bari ndrini harumwa ye makati ya mwiso yanu. Le suala hanu kwatsushindo djuzisa. Za bari ndrini harumwa le makati ya mwiso yanu, o ufudjari, ye criminalité, o mtolano roho ha sababu mba ndrwa hula, urenge daraja juu harumwa ye ntsi yahatru. Qui est le premier responsable ? Qui est le premier responsable ? Qui est le premier ennemi, le premier criminel wahe ntsi yahatru? Mkinishiha ya ukana ele suala ilo ngilo na ye mahakama. Haurambe, le djawabu ngilo na ye mahakama. Hauka leo, mahakama kamna udjo ureleza ya ukana mndru ya tuhumlwa ha faux et usage de faux et détournement des fonds publics, yoyo wambwa délit public. Ça, c'est un délit. Mndru hama ndo wo, yatsura uro muhono harumwa ye caisse d'État. Yatsura uro muhono harumwa ye caisse de l'État. Yarenga des milliards et des milliards. Yenda zahe, c'est le premier ennemi. C'est le premier criminel. C'est le premier criminel de l'État. Yapvo, wo nde yakao provoqué e madhwamana wa daula warawe mihono harumwa ze caisse de l'État, wahangisa ze caisse de l'État, warenga ze mali za daula, des milliards et des milliards, ikao yi provoqué la pauvreté, ikao yi provoqué la famine, ikao yi provoqué chômage, ikao yi provoqué ya ukana kapvatsi msomo, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi hazi, kapvatsi maendeleo. Ndzaya nde zilo pvontsi juu, yapvo ye madhwamana walio harumwa ze mamlaka zahe yontsi, walo djumwa unyanganya ze mali za daula, watsina impunité itsoko yontsi. Yapvo leo raiya pvahe, yaona dhwamana wa daula, yaro muhono harumwa ye caisse de l'État. Leo inu dhwamana, raiya, yaona dhwamana wa daula, yaro muhono harumwa caisse de l'État, yarenga des milliards et des milliards. Yenda zahe, yatsurudwa mba ndrongo ne mahakama. Yatsu, utsona mba hata mba inquiétude itsoko yontsi. Utso uriya. Utso uriya mba ndrongo itsoko yontsi. Sha ndo kinyume. Nguremwa, ngunikwa daraja. Ndo kinyume, ngunikwa promotion. Ndo kinyume, tsiwono juzi, Ali Karani. Wo hahibi zaidi ya 89 millions. Bahi, hatolwa harumwa dhwamana zahe, badala ya uparwa ne hakimu, yende prison, yende uzisiwa eze 80 millions za mapesa hazirenga. Sha ka ufanya passation de service. Hende hanikwa mdai. Hanikiwa mdai pvo yahiba ze mali. Afwan. Hanikwa mdai pvo yahiba ze mali za daula. Tsiwono Houmed Msaidié ahibi ze mali za daula, des milliards. Haparwa ne mahakama. Sha hadharau ye mahakama. Usufa Mohamed Belou, Idarousse Hamadi, Chatir Mohamed El Badawi. Ehe, namreleze. Namreleze nyi mahakama. Ye hypocrisie leo. Nyi mahakama mlo nayo. Ye hypocrisie nyi mahakama mlo nayo, nyi majuge. Eshi djo kauziya, ike pvahe raiya, mwana mkomori, utsona maesha, utso préparwa maesha ni daula. Utsona msomo, utsona unono, utsona hazi, utsona mndru mbiriliyo, utsona mndru amba kana na mwende mwalime, baishe mndru hende halimi. She mavuna ngahibwao, halafu wola uhibo, hende hafungwe mwinyi, kapvatsi mahakama, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi hazi, wakaubidi wake ma exemplaire, wo ndo wadhulumu wole twaifa. Epvao, ye maraiya wadjo renga mafa hindri? Ye maraiya pvao, ye raiya, utsodjo uhiba harumwa caisse d'État. Utsodjo uro mhono harumwa ye caisse ya daula yarenga. Ewo ngudjo fanya. Yapvo ye victime, ndo la bahazazi, ye victime, nde raiya, uhundrwa mba indru hali, ye jirani utsohula. Ye jirani ahe ulo pvala hena usiku isho vushela itungu, vushela mtuzi, pvahe yatsoshindo hundra hata mkatra dipe hala, yapvo ye victime nde jirani. Ehe. Eizo aziprovoke ndo. Yeze mali za daula, zahibwa ne madhwamana wa daula, zadjoka zitowa o ushomera, zadjoka zitowa ze ndzaya, zadjoka zitowa zilekezo unono, zadjoka ziwaha majumba ya likoli za mihono ya hazi. Nge izo nyi tsi ndo mwa provoquer, nyi tsi ndo mwa créer ye criminalité inu. Nyi tsi ndo mwa créer ye criminalité inu. Nge leo nyi mahakama mrambiya ukana mzingara 26 personnes. Oui, c'est bien beau. E service yahanyu ifanya hazi. E gendarmerie ifanya hazi. 26 personnes wa impliqué ha harimwa ye affaire ya utowa roho, ikao wao wandjia dahoni, wakaenda wahibe. Wao wakandza wahibe. Kwadja roho dhuma ina ndo uwe mndru. Yo tsi prémédité, wadhumainia wende wahibe mba hindru wale, wahibe mapesa, wahibe dhahabu, wende wahundre mba hindru wale. Yende itourne nayi, ha bahati mbi. Itourne nayi. E mwanamshe watru waulawa. Hatole roho. Itourne nayi. Ehe. E bandi ya mparisa wandru 26 wao wa impliqué ha. Crime, c'est crime. Crime contre l'humanité, crime de guerre, crime d'assassinat et crime de biens publics. E maraiya, e madhwamana wa daula wafanya crime de biens publics. Ngwao impliqué, ngamwadjuwao, nganyina ze dossiers zahao. Pourquoi mtsu arrêter wandru wao? Pourquoi mtsu punir wandru wao? Nyinyi mahakimu mlo yapvo, kamtsi, nyi tsi nde maadui wa handani wahe ntsi. Leo inu za bari, Msaidie yalo ndziani. Or que c'est un criminel d'État. C'est un criminel pour des détournements de fonds publics et des délits publics. Pourquoi Chatwir? Pourquoi Idarousse Hamadi? Pourquoi Kamali Souef? Djae wa Hamada Shanfi? Belou. Owandru wao pia, wao ma criminels. Wao nde maadui wahe yontsi, wao eza djiri, ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, wo ndo ma premiers coupables. Wo nde ma premiers coupables. Wo nde ma initiateurs wahe criminalité, haukana haina mndru, haina zitrendwa zadjiri, haina mndru yaulwawa, wo hauwa, haulwawa ni mwidzi, yakandze dahibe mba hindru yale, yapariswa ne mwinyi, pvaha yaka obligé. Ngamuhuo tsuye dani fitini. Nganimuhuo baba Lasani wono. Enge pvala mdzadze hatru, e mwanamshe hatru. Owaka undjo dani hahe wende wahibe. Kadjaka yawaona. Hau, kwadjahisa ukana waoneha, watsodjoka wahibishwa kahandza, waroho wende zao. She mana kwa ucommettre l'irréparable, ndapvo ukana, waka hwenda wahibe, en question de peur, waoneha. Yapvo leo, ema premiers coupables, ema responsables, ema premiers criminels wahe ntsi yahatru, ndanyi madhwamana wa daula, mwahiba ze mali zahe daula, mwavidé ze caisses de l'État, mwatsongeza leo inu, owakomori wadjilao, na apvo raha kadjaziya, yapvo raha bo wakomori. Namke makini, tsiono lo hypocrisie wahe mairie wa Mtsamdu, hari ngu décréter, harumwa question ya insécurité, yani, période d'insécurité, yapvo ze mashuhuli, ye matari na dwandisa 17 heures, yo ziya 20 heures, isho tsi ndo shidjoka uziya ye criminalité. Raili mwedjarenga, ye madhwamana wa daula, wedzi wahe ntsi. Ro wapvira, ro waliyo, ro walo hule. Mwawapunisse, waka ma exemplaires, mwasaisisse ze mali warenga. Mwasaisisse ze mali warenga. Izo, kapvwana uparo djolawa. Kapvwana uparo djolawa problème harumwa entsi. Haukana nge ze milliards. Eze milliards izo, zidjoka zibuwa mashirika, zidjoka zibuwa ziwanda za usomesa hazi, zidjoka zibuwa entreprise za ufanya hazi, zidjoka zibuwa likoli. Yapvo, ema jeunes wao, waheyao, nyi mwambao ma délinquants, sha nyi nde mwa créer ye likoli ya délinquance. Nyi nde mwa créer ye likoli ya criminalité, hauka nyi nde mwarenga ze mali za daula, mwadiwaza ye maudu yaho wana wahe yontsi. Inde mana ikao, hypocrisie yahanyu nyi ma juges yahe mahakama, vous êtes le premier coupable et responsable. Hauka ngamdjuwao ye maadui, ngamdjuwao ye ma criminels wahe yontsi. Ikao ngamdjuwa soma pvanu mdzima ha mdzima. Muwadjuwe. Amweshelezi zoni. Wao nde ma coupables. Wao ndo waka ajali. Wao ndo waka ajali. E mwanamshe wahatru yaulwawa juzi Mtsamdu. Wao ndo waka ajali. Mze wahatru Jovien yaroha hunu udja Komori juzi yaulwawa. Wao ndo waka ajali. E mwananyasi yaulwawa Ndzauze, yapvulwe ntsingo. Wao ndo walo ajali ya ezi assassinats zilo Komori, hauka wao ndo wa créer e situation compliquée. Karidja paro ona zinu. Karidja paro ona zinu. Nyinyi nde mwa installer. Nyi nde mwa installer e situation de terreur, politique de terreur, harumwa entsi yahatru inu. Yapvo eka ngapvo maadui, eka ngapvo ma criminels, eka ngapvo wandru waka ulazimu wende wafe prison handani. Ndanyi madhwamana mlo harumwa yezi, mrengao ze mali za daula na udharau wa Komori, mwatsongeza leo inu wa Komori wadjilao dja wana zimfi. Yapvo nyo nde mana ikao, ngamdjo risamihi, nyi wandru ikao ngamniparo ye makati yanu baraka karidjatowa. Ngarisomao bo wa Komori, mdjuwe ma criminels, maadui, ma premiers coupables wahe zidjiriyo, wahe zi assassinats zilo harumwa yentsi yahatru. Ewa handani ngarandisao. Houmed Msaidié, premier responsable et premier coupable, créateur wahe criminalité harumwa yentsi yahatru, haukana wao, wao nde ma criminels économiques, wao nde ma criminels d'État, wao nde ma criminels pour le bien public, watsongeza leo ye criminalité yaheze tueries neze assassinats zaheya harumwa yentsi yahatru ye makati yanu. Houmed Msaidié, criminel économique, criminel de biens publics, harumwa yentsi yahatru ye makati yanu, hapvarenge zaidi ya 567 millions de francs comoriens, harumwa le suala lahe citoyenneté économique. Houmed Msaidié, criminel d'État, criminel de biens publics, criminel économique, harumwa yentsi yahatru, qui mérite de finir sa vie en prison. Hapvarenge zaidi ya 478 millions, harumwa le suala lahe Kenneth. Houmed Msaidié, criminel économique, criminel de biens publics, criminel de pays. Hapvarenge zaidi ya 279 769 980, harumwa le suala laho uhuza eze pavillon zahatru. Kamali Souef, criminel économique, criminel des biens publics, criminel et ennemi des Comoriens, hapvarenge zaidi ya 1 milliard 678 957 francs comoriens, harumwa wakati ikao ndo yaka directeur général harumwa la douane ya Moroni. Kamali Souef, criminel économique, criminel des biens publics, criminel, premier ennemi de la population comorienne, qui a provoqué les assassinats harumwa yentsi yahatru ye makati yanu. Hapvarenge zaidi ya 2 milliards 600 millions de francs comoriens, o wakati ikao ndo yaka ministre de Finances. Said Ali Said Cheikhane, criminel économique, criminel des biens publics, criminel et ennemi de développement comorien. Hapvarenge zaidi ya 15 millions de dollars harumwa le suala lahe Kenneth. Said Ali Said Cheikhane, criminel économique, criminel des biens publics, qui mérite de finir sa vie en prison. Harumwa le suala lahe Câble Sous-marin, hapvarenge zaidi ya 3 millions de dollars. Mladjao, harumwa ze fausses factures, criminel d'État, criminel des biens publics, qui mérite de finir sa vie en prison. Hapvarenge zaidi ya 1 milliard 478 987 000 francs comoriens. Djabo ko wadjao, Ali Karane, criminel d'État, criminel des biens publics, qui mérite 35 ans de prison ferme. Hapvarenge zaidi ya 78 millions de francs comoriens ha uhuza e câble, e achat de câble. Wakati ikao ndo yaka directeur ya Dumizi wa Juzi. Ridungu ngarendeleao. Criminel économique, criminel des biens publics, criminel de la population comorienne, ennemi économique de Comores. Youssoufa Mohamed hadjikubali ya parwa Belu. Harumwa le suala lahe AND ya hule ze ngo zahao. Hapvarenge zaidi ya 61 millions de francs comoriens. Criminel d'État, criminel des biens publics, premier ennemi qui a créé et provoqué la situation de peur et des assassinats husoni mwe maranya wa Komori. Belu hapvarenge zaidi ya 17 millions harumwa le suala lahe Kenneth la ulekeza ze nyumba za mamiliteri. Waye, criminel d'État, criminel des biens publics, criminel économique, ennemi de la population comorienne. Youssoufa Mohamed hadjikubali ya parwa Belu. Harumwa le suala lahe citoyenneté économique, hapvarenge zaidi ya 89 millions. Wande maadui wahe ntsi yahatru. Wande macriminel wa provoquer ye criminalité harumwa entsi yahatru. Djabo ko wadjao, Docteur Dhoulkamal, ministre des Affaires étrangères, criminel économique, criminel des biens publics, ennemi de la population comorienne, initiateur yahe assassinat iliyo harumwa entsi yahatru makati yanu. Harumwa ye don ya Japon, ranikiwa djalekeze ele jumba lahe e wizara. Hapvarenge zaidi ya 789 000 dollars. Waye, criminel d'État, criminel des biens publics, criminel économique. Dhoulkamal, Harimwa ye projet Habitant, ya Ligue Arabe yatowa mwe projet Habitant. Hawarenge zaidi ya 400 000 dollars. Wanu nde maadui wahe ntsi yahatru. Djapo kuwa Abu Ashraf, criminel économique, criminel d'État, ennemi de toute la population comorienne, harimwa ye citoyenneté économique, hawarenge zaidi ya 2 milliards 679 millions 709 francs comoriens. Zubeiri Wadjau, criminel d'État, criminel économique, premier ennemi, initiateur ya criminalité harimwa ye ntsi yahatru. Harimwa le suala la citoyenneté économique, hawarenge 500 millions de francs comoriens. Inde mana ikao ridunga rendeleao. Swalihi Junaidi, directeur wahe Sonelec, criminel d'État, criminel économique, ennemi de notre pays, ennemi de la développement comorien, hawarenge zaidi ya 1 milliard 800 millions de francs comoriens. Harimwa 2 milliards yanikiwa nda hule ze émetteurs za ho mwenje, yarumia 200 millions. Yapvo ridungu ngaridjao. Ridungu ngaridjao. Siti Kassim Wadjau, criminel d'État, criminel économique, ennemi wahe ntsi yahatru, ya mérité yatimize o mwiso wahe ze mfiya zahe prison. Hawarenge harimwa passeport 48, haina ndzima yaka ufa 20 000 euros. Sha Wadjau wakati yaka waziri, zaidi ya 3 millions d'euros, 3 millions de dollars, ikao zisaidilwa ne BAD. Warenge ze mali zinu wende zao. Mohamed Abdou, criminel d'État, criminel économique, bwidzologue, ennemi numéro 1 wahe ntsi yahatru, waho wa Komori. Hawarenge zaidi ya 250 000 euros yaka ulazimu yende yalekeze e mahakama Moroni. Hafanyilwa virement harimwa le suala la citoyenneté économique ni Belou. Mohamed Abdou, criminel d'État, voleur d'État, ennemi numéro 1, ya mérité ulio we mndru wa sharia, ya mérité yarumilwa peine de mort. Zaidi ya 689 778 dollars yafanyilwa virement ni Belou. Shamu, agent comptable, mzamani ho Comores Telecom, un criminel d'État, un criminel économique, l'ennemi numéro 1 de pays qui mérite yatimizi o mwiso wa ze mfiya zahe prison. Hawarenge zaidi ya 987 millions de francs comoriens. Ridungu ngarendeleao. Mirwadi. Wanu pia wanu ma criminels, wande maadui wahe yontsi. Directeur wahe Onicor, Mirwadi. Un criminel d'État, criminel économique, bwidzologue, un voleur d'État, ennemi de notre pays. Hawarenge zaidi ya 1 500 000 euros. Yapvo ridungu ngarendao. Ridungu ngarendao. Un criminel d'État, criminel économique, ikao Umara Mgomri, hawarenge zaidi ya 8 milliards, 8 milliards 789 millions 678 916, 976 francs comoriens. Wanu wandru wa mérité ye maesha yaho yahise prison. Mladjao Wadjau, wakati aka directeur yo Comores Telecom, un criminel d'État, criminel économique, voleur d'État, ennemi numéro 1 wahe ntsi yahatru. Hawarenge zaidi ya 6 milliards 859 millions 416 francs comoriens, wakati aka directeur yo Comores Telecom. Yapvo wa Komori. Shatur Mohamed El Badawi, un criminel d'État, criminel économique, ennemi numéro 1 pour le développement de notre pays, qui mérite de finir sa vie en prison. 13 milliards. Wakati aka directeur yo Comores, yo hydrocarbures. Umara Mgomri Wadjau, 9 milliards. Wakati aka directeur yo hydrocarbures. Idarusi Hamadi, 7 milliards. Wakati aka directeur yo hydrocarbures. Amini Souef, 116 millions, 106 millions d'euros. Leo inu mahakama Mahakama wandru wao ngamwadjuwao, ngamwaonao, ya ukana wao nde maadui, nganyina ze dossier zahao. Nganyina ze dossier zahao mihononi. Nganyina ze dossier zahao mihononi ho mahakama. O wandru wanu mwapara, ndje mwaishiliye. Wanu tsi ndo wa créer criminalité. Wanu tsi ndo watsongeza wa Komori watsindzana udja wana mbuzi. Ye maesha yaheya. Nyi mahakimu kamtsi ma coupable harumwa suala linu. Leo inu ngamwamba mzingara wandru 26. Na apvo nganyina wandru 10 wa mshindani wangamiza yentsi. Nganyina wandru 10 wangamiza yentsi. Mdada Biswalihi hadjuka wale paro amba Batchenko randzi ndayiho Montreuil. Ngaridjo mnika omrongoo yadjitamke harumwa ompango wahatru wa leo inu. Nyi wa Komori nganyina omrongoo, randzi nyi muaidi yezi, hata nyi mtso aidi, ridjamwe qui est le premier responsable yahe criminalité iliyo harumwa yentsi yahatru, qui mérite de finir sa vie en prison, qui a provoqué le suala lahe criminalité. Mdada Biswalihi hadjuka wale paro amba Batchenko, salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Badruddin. Baraza masihu, mdada Biswalihi. Heri, salama ya amani, pvanu ndiyo mtukufu. Tsitamani nirumie le kalima la hypocrisie, yaani unafiki wahe ye mahakama, hau rambe wahe mahakimu wahe ntsi yahatru, unafiki wajau wahe gendarmerie ne maranya, enamna wadjihafilisa, enamna wadjimettre en garde à vue, bahari ngapvo mndru yaulawa Ndzuwani. Eba, ye harumwa wakati wa peur, de terreur na criminalité. Ye premier criminel wahe ntsi yahatru. Eya mérité nde prison. Eya kautso ye sibabu ya criminalité inu. Tsi nde madhwamana wa daula, wahibao ze mali za daula, warumia namna wandzao, wa provoquer e chômage, wa provoquer o mavu msomo, wa provoquer ze ndzaya, wa provoquer, watsongeza mndru yashiliyao ha jirani, ende yatowa jirani roho, hasibabu mkata dipe. Eba pvanu, ye premier criminel, ye premier ennemi wahe ntsi yahatru, le premier responsable et coupable wahe zidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru makatanundu. Mdada Biswalihi hadjuka wale paro amba Batchenko, ngano mrongoo. Marahaba mendji, mwanama mtukufu Badrudini, ukaya miongoni mwa masuala ikao yo utoka maradji, madziro ikao, e majawabu, yo udjwa ula hule, yo udjwa udjusa utsaho hotsahe majawabu, ukaya kabla ya udjua, ye dhwamana ndo, amfikiri uka ye dhwamana yo ipvira mahala hwindji, ukaya mana Badrudini rikana wanadamu ikao waka urume ntsi yahatru, ikao ho windji wahao waruda, waka waruda troisième, waka waruda seconde, wasa waruda ndrongoo za sixième, ntsi yahatru ika urumwa, enamna waka iruma he kiasi yahatru. Sha, omuhimu, o widzi unu, orwahitswa, ze twabia ndziro ikao ngazifisidishao yentsi, kazidjaka. Esheo sha mwanadamu, mahususu mwana Mkomori, akahundre sheo shahahe he kiasi yahe. Apvo ngeye, ridjo wakati ikao staarabu pvenu ha mwana wa Badrudini, ze hazi zinu ngazambwao uka ngazinikwao wandru wasoma, ngazinikwao wastaarabu, yidjihundru ka he kinyume, zikaunikiwa mastase, zikaunikiwa mafujari, zikaunikiwa wandru ikao kwadjabaliya ndrongoo eka tsi ubau, haulekeza ze mba zahao, haulekeza unafasiya wahao, wahe maesha yahao ya dahari. Ye mwana Mkomori hadjihundru hatereha nge pvontsi. Hadjihundru harumwa tabu hama mwanadamu ikao hazalwa, mbaba hahe, mdzadze hahe hafu, au mbaba hahe hafu, hadjihundru ngendishe katsina pvo rudia, lazima ndrongoo ndzo ya yenshi, lazima ndrongoo hama nda zindzi. Inde nde ntsi yatru iliyo ya nyingiyo, ndishe yatima. Mana nyango ndishe yatima. Apvo ngapvo mimi, tsikandza nambe uka mwana Badrudini, kare ndo angalia, kari hundra ko wandru wa wakumbwa wao pia, wo madhwamana. Sha ituwa ze dhwamana yahangu nawe Badrudini, haukaya si wastaarabu. Ai, quel que soit, au ngasi harumwa ntsi ya kistaarabu. Ngariona ze association kuyu, zilio harumwa entsi ya Farantsa yinu. Zidafiyo ze haki zahe ze ntsi zahao. Zidéposer plainte, haki ustaarabu, harumwa mahakama pvontsi dju pvanu, reka mahakama ya dunia, reka mahakama ya pvontsi dju pvanu, wadaidiao ze haki zahe ntsi yahao, o wandru wadhulumu ze ntsi zahao, wadja wabanda hunu, waulaza nyumba hunu, waishio hunu. O wastaarabu wao wananyasi wanu, si Wakomori ngasi pvanu, wastaarabu wao ngasi pvanu. Yauka leo ridjo shinda rifanye association ya hampeshe, yamba e mabuzi yanu, harumwa entsi inu, haini djo dja harumwa entsi inu, takukasi Wakomori, entsi yahatru ngazidhulumishihao, ridjo djuwa rifanye association ya shikomori, iridaidie entsi yahatru, ili twabiya hama nda zinu zipvunguze, kazidjadjo shinda rizitowe, sha zidjo shinda zipvunguze, kazitsofanyishiha. Apvo nge apvo ndo nasema ukaya, haina jukumu sontsi pia, yaani yontsi, owindji wahatru, ngasina jukumu iyo, mwana Badrudin, so wangalia. Ze plainte za déposéwa pvanu harumwa wananyasi wamba déposéwa plainte. Mwananyasi Mrera Biswali. Mwananyasi Mrera Biswali. Ele suala, ngarandzo rike mawadhi harumwa le suala linu. Ye responsable yahe e criminalité yarenga, ani, daraja ya juu harumwa entsi yahatru. Eka leo, raiya Mkomori, utsohundra mba indru ya hala, udjuwe maesha yalo madziro, pvwatso msomo, pvwatsiyo hazi, pvwatso likoli ya muhono wa hazi, pvwatso maesha, yatsowona avenir, yaonao wana hau mabani hahe, wana he ma ministre, wana he ma directeur, hau yaonao directeur, yaonao mndru anomewao majumba na makatikati na mtsambazo mapesa. Harumwa muda wa lahadhwa, yadjuwa yaukana wandru wandru wandhulumuo, eba leo hukana mndru eyatsongeza raiya, yashiliyao ha jirani, yenda pvuwe mwananyashe hitswa, hasibabu mkata dipe. E responsable hale suala ilo ndo. Eyaka ulazimu yende prison, eyaka ulazimu yende prison, harumwa le suala linu. Ndo, ye hypocrisie yahe mahakama yahatru. Enamna wadjafilisa leo, wamba ukana rizingara wandru 17, 26, na yapvo ngwaona ze dossier zahe ema premier ennemi, zahe ma criminel wahe ntsi yahatru, ne ma criminel économique, yakausababisha yazaye situation inu ndo. Mrera Biswali. Mwana Badru, tinizo ndizo mimi nakahandza rishinde relewane ndo harumwa le suala linu. Haka harumwa sisi, apvo ngamdjo amba mwe senda we au ntsudjuwa, katsudjo zile fubani hapa. Sha harumwa wana wa Komori, sontsi pia zilo harumwa ntsi inu, harumwa mabwizi waya vumba yapvo, na criminel waya vumba yapvo. Si wana wahe ntsi inu ripartageha, haina mndru nge dingoni ya criminel mdzima yapvo, ya adui mdzima yapvo wa hiyo ntsi, ya mndru wa pewu yapvo wa hiyo ntsi. Haina mndru yapvo nge dingoni mwa mndru mdzima, kiparti, kifamille, ngasi dingoni mwapvo. Riduwaze haki ya hiyo ntsi, riduwazayo e maesha yahaho uyayeshiyo, ya ukaya hutolwa ufanya maha 20 ya msomo, ili wende pvaho, ufanye hazi, ulipvwa, udafiwe ntsi yahaho, uheze ntsi yaho dju. Zinu ngwezo kutsuzihundra. Sha urudi ngawe dingoni, kutsi harumwa madai yahe haki yahaho. Ngawe dingoni yaho wandru wao, ya ukaya, wandru wao, toujours wautrende djana, wautrende leo, wautrende mauri. Yapvo hoka ntsi dhwamana, apvo ngami dhwamana. Apvo nge yapvo leo, sontsi pia, nge lazima rikubaliane uka ngarisangao harumwa o dhwamana wahendesana ye ntsi yahatru, o dhwamana wahe ma criminel ya, oka, enge wandru wao karidja washishiliya, rawatrendeza, rawanika makare kao kadjalingana nao, hasibabu nde ze twabiya mbi walo nizo, kwadjadjo ka ngwao ne ze daraja zinu. She mana wawaswili yapvo, ndapvo yakaya, riwashishiliya kimabavu, riwashishiliya kimidji, riwashishiliya kiwandru ikao pvatsu, ridjihundru ka ngasi nkanu, ngasi mbaha, apvo nge apvo eka ngami dingoni mwa Ali Msaidie, ngamdjenda na mme ndrongo fulani, eka ngami dingoni mwa Mamadu, ngamdjenda na mme ndrongo fulani, eka ngami dingoni mwa Belu, ngamdjenda na mme ndrongo fulani, tsiransi idini yahangu Mwenyezi Mungu ya ntsina yo fubani hangu, tsiransi ye sheo shahangu Mwenyezi Mungu yanika, tsiransi ye maha 30 ya ilmu naifanya, tsende ngami dingoni mwa mndru yaredjei troisième, uhuniye ntsi, au pvo ngena msomo ya tula hazini, ili yangale ntsi, hende nge uhini, ngami dingoni hahe, ngami djumwamba kwezi, kwezi, kwezi. Apvo nge, yo nde mana wandru wanu warenga mvuma na Badrudini, apvo karina mdjomla wokaya, ntsi dhwamana, ye mdjomba ulo dahoni, ye mwanamme ulo dahoni, ye mbaba ulo dahoni, ye mdzadze ulo dahoni, mwana Badrudini, ondro pia ngwao madhwamana yaho ulezi ulo dahoni ula. Apvo nge takuka sisi pvatsu. Si wa Komori sontsi pia, ngasi odungani mwa mafudjari, ngariwanikao mvuyu, ili warende ntsi yatru nayi, apvo ngasi madhwamana, uka wandru wanu, wahimi, waoneze nvu zahawo, ndrondro, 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 he namna ikao riwashangiria, si wana wa Komori, radjoka leo ngasina ilmu ya ushinda ridafiu ye ntsi sha wandru wao pia, riwashangiria karitsu pvaha pvase, ra mze Belu ye djadja, na mpare mze Msaidie, na mpare Fudjari, na Izo ndizo randzo rambe, mrara biswali, mrara biswali, izo ndizo randzo rambe. Eshi djo kauziya, raiya Mkomori, hau mwana Mkomori, yatsishilo ha jirani, yende yapvo mwananyashe hitswa, hasibabu mkata dipi, na hunu, shila shadjo mziya ike kashilo ha jirani, shila shadjo kautsongeza, ika pvala ze mali za daula zahibwa, zika ziwahwa likoli ya mhono wa hazi, watswandza nde likoli ya usoma, hau zika zifanyilwa entreprise, hende hafanya hazi, hau zirengwa zifanyilwa baishe mabandza ya utsabuha, hau, ani, eze mali izo ziliwa ni wandru. Ele oshidjo kauziya, eraiya Mkomori, emaraiya wa Komori, watsidjile dja wana zimfi, hasibabu hundra mba hindru yale, wale hindri. Eleo, emahakama yahatru, yeshaka walazimu, ndo uka warenge ema victime, ema innocent, wambe ngwa, hauka pvanu, ema criminel, wamba uka ni ma criminel, wa wandru, wao ngwao ma victime, he siasa ya udhalilifu, wao ngwao ma victime, he emabwidzi wa daula, wahibao harumwa ze caisse d'État, wadhulumuo, wanu inde conséquence, inde conséquence yahe création, no widzi wa Msaidie, inde conséquence yaho widzi wa Shatiru, inde conséquence yaho widzi wa Belu, inde conséquence yaho widzi wa Amini Swefu na Kamali Swefu. Ani, shinu tsi nde sha créer shinu. Ebe shidjo kauziya, ike mndru kashilo ha jirani, no mndru ya huishe roha hindri. Mrara biswali. Eshidjo ziya mwana wa Badrudini, lazimu rambao, ke lazimu ukubali uka, dami, dawe, fulani, nge dhwamana. Ritsahe ze ndrongoo zinu ziziye. Hauka ika tsi nde namna ze ndrongoo zinu kazina uziya. Haukaya, pvanu shiziyo ndrongoo hama ndizo mahakama. Karitsina mahakama mwana wa Badrudini harumwa entsi. Hai, ngotsodamba karitsina mahakama. Ngotsodamba karitsina mahakama, no tsa wala wazingara. E procureur ngwalo amba wazingara wandru 23. Bo Badrudi. Wandru 23 kutsonoka ondo kwa wa mfoto. Yeli tsodjo kana mndru mdzima yaro akitswa ke kazingara, yatsenda yahangwe wandru 23, ye wandru warendo. Yeli tsodjo kana na wandru wayili, waka ma permanent harumwa gendarmerie ya Mtsamdu, wa ba pvale, ha? Harumwa gendarmerie ya Mtsamdu, ha? Iwo, wadjuwa uka, ba pvale holilwa pvanu wandru waka pvanda wanu, kwadja warete. Watsodjenda wapvelele wandru wakazungula harumwa mra wa Shitsangani, ha? Wa msheshe wa urondoka, wandru 23 ndo wandja kula honiho, wa mdzadze hatru, yakaya wandru wao kawatenga ho mrani ho kwadjadjuwa ka wandru 23, yo wandru hini wadjoka mdzadau. Mrara biswali. Mrara biswali. Baba nu, o wandru wao, wandru wana sababu mkata dipe. Kwatsudjuwe mahala, o wedzi wa daula wanu waliyo, kwatsudjuwe mahala wandru washe hawo waenshiyo, kwatsudjuwe mahala ze mali za daula zihibwao, ziliyo, e kwatsunda iho wadjo uparisa ze mali za daula, kwatsunda iho wadjo uparisa wadhulumuo, sha mndru mtsondjia dahoni, hauwe djami djawe, na yapvo madhwamana wa daula, wandru washe hawo nawo ngwadjuwe mahala waenshiyo. Eba ni mana isirikali, watsorenga laiti, ndapvo kara kapvatsi mdzima ndawo, kapvatsi mkaribu nawo, raha ya pariswa na ajali hama nda inu. Mrara biswali. Na shiri tabisha mwana Badrudini, ndapvo kontsuona, namna ikao, e mabudzi wanu, kwadjadjo shindo shiliya o upande wahe nyumba ya Belu, au upande wahe nyumba ya Mseli, au upande wahe nyumba ya Djama Dasha. Hata, e madhwamana wo wontsi pia, ha? Ntsu mnu kwakwa kwadjadjo shindo ushaze mpando yisu. Ntsu mnu kwakwa kwadjadjo shindo vundze magoba, hama nde heli wavundze magoba ya heze ndentsi. Wende watsaha ze mali zinu. Ntsu, ani ntsuona. Pourquoi ze ndrongoo zipvirao he namna yi? Sha izo na, kandza nambe mwana Badrudini, ba izo nde zirundrao, kwa watiti ndo wakoza wandru mwa ferinu. Mimi, tsidjo handza ho nde makalima ya mwiso wa mpango watru nule wo. Mimi niwambiye, ridjirongoze si maraya wa Komori lo harimwa entsi inu. Hauka inu wakati yapvo ngo zambo ka ngodjo nyumba ya Belu, ya lo nyoro ntsi dju pvanu. Ngodjo nyumba ya fulani. Apvo wasaba he ngudjuo, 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 ngudjuo. Karidjuwao, karidjuwao kaya harumwa ntsi hama nda yinu, o wana wa Komori rilo pvanu madjana hazihi hazihi, radjofanya association ya Komori, Basi ni plainte ira déposé harumwa omdji wa Paris unu, harumwa ntsi ya Farantsa inu, uhusu ye haki yaho wa Komori, ridhulumiwao, raziwa harumwa yawo, harumwa daula ya kifudjari, harumwa sirikali yahatru. Wadjo wazihaza mali zo hunu, wadjo ulazimu mbe zo hunu, quand même, ridjo zihaza ndrongoo izo. Ukaya wandru wakwadja waswili harumwa ntsi, ze mali za wali harumwa ze ntsi zinu, zidjo redjewa wa Komori, sha rinaza ngasi harumwa msadjala wa na association wa titi ka ukwatsi na hata mba faida, tsoka uyontsi ya uke mdjingari ya angalio, ni mwinyi mdjingu wa angalio, tari djiti harumwa na association kao, kwatsi na maana, riduwaza yentsi, na apvo tsi nde rishemezao, sha pvanu, bo ngwahipvendzo walo Komori, pvanu ngwashemezao hawangu, uka pvanu wo kwatsu djo kao sikushe, sha tsi nde riwona ukaya, ngwakozao. Apvo ngapvo mimi mwana Badrudini, nge lazimu rirenge ze dhwamana zizo zontsi pia, ukaya, pvatsu ngasina mtsango mnene, waheze ndrongoo zi, hauka, ngoono mwana Badrudini, hautimize mirongozi yangu. Samahani, wangabi wamanga wangabi wawaswili harumwa ntsi yahatru. Wakahenda wadjaze ze kesi za sirikali. E sirikali pvao wadjo warapve mapesa yao, watriye harumwa ze kofuru zahao. Ehe, ye wamba mwananyu wakana rizieri tsende ngudjo kubali, ngudjo amba no tsikaza mdjomba ngo siku. Tsikazo siku nge lazimu nende nafanye. Ngono, andazo ntsurongoa ba mi ngamandzo ndje nende Komori. Ngono. Ah, riono Ali Abdallah ambassadeur. Riono Ali Abdallah ambassadeur hatromwao. Ah, sha yo nde mana yenda yumo pvahe ola mwidzi mshila mpando, ola yesimu ya kazwa ye dirisha la baruani. Hasibabu nde mbere, ndo widzi ya ufanya waheze rido ne mbere. Subhanallah. Yakahumna mfuwa, yakahumna mfuwa, mchafu ya mtende lushitso hindru, harumwa ze media. Hatsiduwaza pvahe ukaya, yesimu yahahe irende hadirisho ha baruani, nge ne simu yahe yapvo. Subhanallah. Nguparwa rido, nguparwa le, hauka ze Azubayi wo ndo mahala ikao widzi ulo ufanyisha tsondo amba widzi wa madjambi, na kumbe pvala mengoni mwa wandru ikao ngwasotoze mpando Komori. Subhanallah. Yerele zitrendwa zidziro. Subhanallah. Apvo nge apvo, mimi mwana wa Badrudini, yo nde heli nele wa uka sontsi pia ngasi madhwamana, haukaya ze mali ritsangao, si wandru lo hunu riwonao ndro ustaarabu, riwonao siye kaendesiwa, ze mali ritsangao harumwa entsi hatru, wizo, zirende ha ndo shoronde, shitsindzao watiti wa Komori, zirende ha ndo mnofu wahe maesha yaho emarenda nayi, warenge ezi yatru ha nvuu, hauka, tsi nde riwalipvao ze billet, tsi nde riwarenda zo amba na mwarenze matululu ya, pvangwa do, marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji mdada Biswali. Marahaba mendji mdada Biswali, adjikubali uparo mbaba tsenko ngaridjorenga omrongoo ri upvehe randzi ndayiho Komori harumwa ndzia za internet, mwananyasi ikao ngo masiwani makati yanu, hatsaha harenge omrongoo, ngaridjo mnika wo mrongoo. Mwananyasi uripara randzi ndayiho, Salam alaikum. Kum salam. Uripara randzi ndayiho Moroni, salam alaikum. Alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo pvikozi. Papa Yasini kwezi. Papa Yasini ngawano mrongoo, ye sibabu yahe criminalité yahe yapvo ntsi dju hatru makati yanu, ye jukumu ya ndopvi, ye premier coupable ndopvi, ye ya lazimu yafe prison ndopvi, ye yatsongeza, leo inu, owa Komori, wadjipvwao zitswa, hasibabu mkatra dipe ndopvi. Ngawano mrongoo. Imi le suala linu ngamndriho madhwamana wahe daula. Hauka leo, ngwarambia udjimbo hunu, kana ngado harumwa émergence, na kartsona hata ndrongoo. Ah, émergence, tsi ndayo émergence ya widzi, ndayo de politique de plus riche. Yede émergence ilo harumwa entsi. Halafu, washemeza kana shababi en emploi. Idja undriha kana emazababi ngwao mondziani, ngwa traîneo, kapvatsi hazi za ufanya, kapvatsi hazi ndrongoo za urumia harumwa entsi. Halafu, ofujari wendjeza, omafuta maya nguo, hasibabu kale mndru idja wota si katsunda ma ndru ya hala, katsunda ma, kasina tamaya. Apvo ifo ye ufujari ngodjo hendjeza. Pvala wakati wahe, ewa, kapvatsi Komori kapvatsi hazi. Kapvatsi hazi, Komori kapvatsi hazi. Hayi, kutsamba ndrabo mwe suala ilo, eze entreprise 1450 juzi raisi yazamba kazi créelwa en 2011 ou 2012. Quand même, kapvatsi hazi, kamtsandza mfanye hazi. Ila tsoka hamba, ewa. Sisi rifo ho ba brochette hu. Sisi rohemba brochette bo Badru, nda 10 heures karitsona mndru ondziani. Ewa. Ngaribakisha pvanu hata déjà ngasina minuit, apvo déjà le pare la Moroni lisalira hara. Lisalira hara. Hana mndru ngutapele komio. Hana mndru ngutazole komio. Ene mndru ngutapele komio, akao ngasi pvanu Kartala uhenda Sigarali kutsona hata ipve nyanga sha mwanadamu. Endelea, endelea. Apvo yentsi isa indji ya tereri na uhara. Bado wenye ntsi ndo wazunguliyao, nde mamiliteri. Mamiliteri ndo wazunguliyao ba, isa kutsona raiya azunguliya, munda 10 heures kutsona mndru pvondze. Hasibabu ka wandru o mavuto maya wendjeza, ye tabu yendjeza, o uhara wendjeza. Rangu siku ila mndru akanga ma coupe de route, kapvatsi mndru oni hondziani masihu. Halafu, madhwamana wa daula na keradhi, watsi djo rambia ndrabo, wakeradhi wahozwa nisi basi rilemewa. Ehe, nge pvanu nyinyi mlo Komori, nyinyi mlo Komori mwenshio zinu. Eba, ngamwamba ukana, emana ye criminalité yarenga daraja juu harumwa entsi yahatru. Emana emashababi leo, mndru yakentsiyo hata hafikiri hata haishiya, mwambo pvanu, shinde she itungu, shahe jirani. Yadjaanilwa ni Mnyezi Mungu, uhundrwa mba indru hali. Apvo nge jirani pvahe, pvo yakantsi pvala yatsongo ishe mavushe, ngondo daraja. Na endi zonge na mavuto maya, katsudjuwa pvo yatsula pvo mtsana, pvo yatsula pvo tasa, yatsula pvo mtsana, katsushindo djuwa, ya ukana masihu ngudjo hula, nde ipuseo, ya ukana pvahe yashiliwa ha jirani, yende apve jirani hahe nkomiyo, hasibabu mkatra dhipe, hau yatsona ukana, hasaza mbapvi harumwa she isahani, yadjuwa hula, eba pvanu, ngamwamba ukana, o widzi wa hafula wasababishwa ni madhwamana wa daula. Haina yahenda utsongoro mwono harumwa kesi ya daula. Yorenga ze mali. Badala ukaende o prison, sha ngurudi tsena hanikwa daraja, shinde shasababisha zinu, ze ndrongoo zinu. Inde zasababisha ze ndrongoo zinu aka yentsi ngena mavuto maha windji. Amusuti no hambie ka yentsi ngena mavuto maha windji. Pvanu pvapvaha baikwa, pvapvaha pvaha tertso holi ile ya Onicor ketsuoneha. Ketsuoneha Komori. Hai, ye idjone hadje uko directeur Mirwadi, rero wa cargo ya ntsole apvo badala ukanike wa Komori, haipve ha Bushini nda huzu 1 500 000 euros, harenga toposho nende zahe. Ngiapvo nyo Komori wandzo mrende. Kapvatsi mba hindru ilo pvontsi dju pvanu. Apvo leo. Endelea. Idjiri, indo mavuto maya ukana leo, mashababi ngwa kontsi mo ndziani wafikiri, walole hata mndru hadjundo na fikira mbi. Toti lazimu ye lazimisha ifanyishihe. Mbola disi, harumwa entsi. Madhwamana kwatsuona izo. Apvanu ngamwambe mba bibo Badru, eza tsongeza entsi idjo dégénérer, nde wananyasi walo manga wadje wafanye mashuhuli. Sheka ye mashuhuli yanu yahisa. Parce que apvaha wandru ngo midjini wandru ngwalo maele yahe mashuhuli. Sheke ntsole iparahaniha, pvanu, eke ntsole iparahaniha, pvanu eke, eba kutsona ukana, o wandru wangu hahunu udja iho. Warenge riziki tsena, haukana mndru djodjo kao la je viens, haka udja fanya mashuhuli, hau hata mna mkoba he mkinisha kana ngena 100 euros pvala. Yo tsi riziki tsena ndo wadjitiye, eba apvo mndru kana upvulwa she itswa, hasibabu 100 euros, hasibabu mkatra dhipe, ani, yo tsi riziki ya sa tsena. Iyo risque ilo pvontsi dju pvanu, ino risque ilo pvontsi dju pvanu. Aka mimi ngamtsu nambie madhwamana wa daula, eka leo ngwafanyao, militaire ngwafanyao patrouille, watsike magari na wotshe, o garini. Nge lazimu, wandehe mindru, wandjiho miraani, wangalie, watumbe. Mwelewa? Sheka leo ma militaire ngwandao, wapesha magari ngwendao pvo ndziani, na magari, apvo, hifadhwi ya hintsi kaitsi. Sheka leo ngwendo he mindru, wendjo miraani. Izo ndrabo, criminalité ndidjo pvunguza. Sha wanu ngwambao yokana widzi windji udjiriyo, ngusababishwa na baadhwi ma militaire, yokana harumwa couvre-feu ila, maluka mendji yavundziwa nga wandru watemwanya ukana juzi, ngapvo ma militaire, warumwa wandru wa sécuriser duka la muhindi, ma militaire wao wandru wavundze duka la muhindi uwo, wahiba ze mali za wandru wenda zao, iba pvanu répargné hatsena, harumwa le suala ilo. Eba, yesa subuti, tsina uzele ngafu, ntsu zidjo. Sha eka ye maraya ndo wazifanya, izo ngizo. Sheka ne ma militaire tsina subuti ndenge fu, ande, Hauriye roho haho, Mngu aipvendza. Mngu aipvendza. Hauriye roho haho, babu mana rizambao, ndapvo kasisi ngarezidjuwao, apvo nde mana rizambao. Marahaba mendji mwananyasi, hifadhwi roho haho, ukaze noko kasi nyangu, ba Mngu adjaanlie ngozo mba brochette, tsudja udungwa apvo, ila mbadeni ya wandru, mbanyama wandru raha watsuilipva, itsidja ikadja laho. Marahaba mendji, mwananyasi pvo waripara, randzi nda iho Moroni. Ngaridjo urudi tsena, ripare mwananyasi mndru wa djina, harumwa ndzia za mantilifoni, randzi ndo iho masiwani, harumwa ye Sud, eka raha kadjitawakalisha ngwamana. Ngaridjo mpara harumwa ndzia za internet. Mwananyasi mkinisha ukana ye réseau kaitsundji ndo. Ye réseau ihundrao iho Sud waka waripara ye makati yanu, yapvo ngaridjo renga omrongoo rinike mwananyasi ikao haripara pvanu ye makati yanu rimnike omrongoo. Allô ? Ayi, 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 ayi. Allô ? Allô ? Allô ? Ah, e mwananyasi bese mwana nde arenge telefoni. Ngaridjo tsaha mdzima mengoni mwa mwananyasi ikao. Mwananyasi aripare makati ndanu ayo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwananya Bura, al-Aqli, al-Aqli, al-Aqli. Una mrongoo mwananya Bura. Al-Aqli wana wa Komori, Al-Aqli Badruddin. Mana rilagua suku nyengi, rilagua la justice, rilagua, et cetera, et cetera. Rilagua avant ya itsomu Badruddin. Mohamed Abdallah Sambi asodja ahukumilwe itsomu tu isodja. Tsoambia Badruddin mba, wami, j'ai un cerveau d'un animal, cerveau ya shinyama. Hayi. Bura, yo tsi al-Aqli yo. Iyo tsi al-Aqli. Ewa, mais shitru lazima ni muelewe. Wana wa Komori, s'il vous plaît, Badruddin. S'il vous plaît. Naam, endelea, mwananya Bura. Wasi wa Komori pia, wasi wa Ndzuwani pia. Narikena al-Aqli, mana mwanadamu ahifa, Mwezi Mungu wa kweli, al-mahaba, al-taqwa, al-iman. Al-iman. Akili ya mwanadamu, nde itsomtriao moroni pvwa jahannam, nde itsomtriao pevoni. Al-Aqli, Badruddin. S'il vous plaît, Badruddin, mana, parce que parfois, moi, je te déteste, Badruddin. Je t'aime pas, Badruddin. Parce que tu joues trop avec la justice, patati, patati, patata. S'il vous plaît, Badruddin. Endelea, al-Aqli. J'ai une expérience que tu, Badruddin, ba, expérience lonayo. Wewe kusinayo. Endelea, al-Aqli. Komori. Wewe, Badruddin, expérience kusinayo. Endelea, al-Aqli. Wa Komori kawasinayo. Endelea, endelea, mwananya Bura, endelea. Wanawantsi wa Komori, al-Aqli, mana à chaque fois où je parle de al-Aqli, al-Aqli, c'est Dieu. C'est Dieu, hein. Narangalie makufuru yalio harumwa ntsi yatru Komori, wanawantsi wa Komori, s'il vous plaît, s'il vous plaît, al-Aqli. Makufuru tini nde yalio. Wadjima zangu, leo tabia tini nde riwonao harina Komori yatru. Leo, s'il vous plaît, leo mutru adjishindrao ahifa, na mutru kasidjishinda, iyo tsi sawa, al-Aqli, s'il vous plaît. Badruddin, juste 30 secondes, s'il vous plaît, voilà, je te coupe. Endelea, al-Aqli. Endelea, kawasta, kawasta. Endelea, endelea. Narangalie mwanadamu fukara ahifa. Naam. Exemple, je donne exemple, Wandzuwani, s'il vous plaît. S'il vous plaît, c'est pour le boulot. Narangalie mtru fukara ahifa mawe kadjishindi, uri mdjima zatru, bapvale, bapvale aulawa. Bapvale, afude havi. Bapvale, les médecins, les docteurs, Wandzuwani, les, je sais pas quoi, je sais pas quoi. Si, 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 si. Havi. Leo, wanu wa Mtsamudu, rimono ni lera mwana mtadjiri wa Mtsamudu, vavo, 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 lera afa, wanu wa Mtsamudu pia mana rijomba, wasi Wandzuwani, risikiandza, ritsare nde pevoni, wala karitsara rafa, wa zangu, la liberté, ça s'arrache. Nisi mélange, Badruddin, s'il vous plaît. Endelea, endelea, endelea. Nisi mélange zitrongo. Leo narangalie, aujourd'hui, il y a de la guerre en Ukraine et à la Russie. La liberté, ça s'arrache, Wandzuwani, s'il vous plaît. Narangalie, leo, Wanga, s'il vous plaît, nisikamesha. Endelea, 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 Alanki. Watu wamtiao shonga. Mwananyatru unu Mkomori urudi wasi. Mwananyatru unu ahibi marke, afanya ile, ile. Tabia tini kasiona leo. Watu wa Buli wale wakadja usikofia na imli mdzima. Msaidie, Belu, Belu, et cetera, et cetera. Wadjama zangu ni suzi ya vavo be, na eka mutru kafa, katswenda pevoni, wadjihu, wassalam. Alankli, Alankli kuskupe, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Alankli kuskupe, tsina suala moja. Wawo usirongoa amba, ya provoquer, sibabu ya zintrongo zilio vanu, criminalité ilio vani, usirongoa amba sibabu ntrini. Ritsodjuwa rilaumu o wantru wafanya ntrongo zini, kararongoa amba riwasaidie, au on est d'accord avec eux. Be, na hika mpesa za sirikali zihibwao, zahibwa na Msaidie, zahibwa na Belu, zahibwa na Abu Ashrafi, zahibwa ni Kiki, zahibwa ni Mohamed Abdou, Djae, na wapia. Nidjika mali zizo, zika zisezisewa, zifanya école ingénieur, zifanya école informatique, zifanya zilekeza école de pêche, zibua likoli enseignement général, enseignement technique, zibua ani entreprise. Hali vani ma jeunes wao walio leo warongoa amba ma délinquants. Djelika mali zizo wandru wawazihiba, zika zirengwa zikreulwa ntrongo. Zinu zatsoka zihidjiri. Hali vanu ntrongo zihidjiriyo leo, waziprovoke, tsi nde madhwamana wa daula mabwidzwao, Alankli. Una mrongo. Badrudine, s'il vous plaît, nibishe nlague, s'il vous plaît, wala usinikupe, s'il vous plaît. Usilagua hata na ikawa dja telefoni. Alankli, endelea. Alankli. Narangalie ipolitiki ilio na huma hazizo hata leo. Mana trini, mwana Mkomori, mwana Mndzuwani, mwana wa Shimweli, mwana Mngazidja. Mana, neka usulagua Alankli, wa Komori, masiwa yo mararu, kawaparo djisamba Alankli yo trini. Mana trini, rifao, rikubaliwo, rilishe iKomori yatru, rije, rife, rioneshe nayi Maore, mana trini, yo mwana Mkomori, mwana Mkomori, Mndzuwani, Mngazidja, mwana Shimwe, mana trini, leo rilio ma esclaves Maore, mana trini, madhwamana waritawalia, wadjima zangu rina akili, tabia mbovu, ya mauchafi rina akili wazifanyao. Leo dhwamana Mkomori, la justice, dhwamana Azali Assoumani, mariki wadjiliva ozo. Entreprise, waziwaha Dubai, waziwaha Farantsa, pia tabia zo, mariki wadjiliva ozo. Mariki zini wazipara de havi, wana wa Komori na mtafadhali me, al-Islam, al-aqli, al-aqli. Mariki zo zatsowaha lopitali Komori rika makini. Al-aqli. Al-aqli. Ay, mwananyasi Al-Aqli, wadjihi wassalam, mkinisha ukana ele dji lihisa lirengwa, yapvo uliho mwananyasi Al-Aqli, le dji lirengwa, ngaridjo renga mwananyasi tsoyi ikao ngo pvondze. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Baraza masi wa sina sina ndo Alaikum salam wa rahmatullahi. Ngasina sina ndo bikozi. Awela wena baba Makini. Papa Makini Grace. Papa Makini na zida yo Grace, ngawo na mrongo. Mimi, harumwa suala ya dja leo. Naam. Ezo amana yo yahusu criminalité ngamwiriho owandru wa Razida na Mamadu. Endelea. Haukaya wandru wawo watsodja wakati na conférence. Na wandru wepvulwe zitswa. Ze conférence kazitsurunika marunda. Waone mapesa, kwatsudjonike mabandi wawo. Mamadu, Mamadu. Wale wandru wamsaidiye zitswa. Mamadu yo emndru yafungwa, ulona mahaya waza, wo ngo mndru ya jukumu na yengo, nge prison. Ah, nge prison. Aha. Sha ketsu mziya uka katsina mapesa, uka kana udjo rongoa. Eka habaliliwayo, katsudjo uyarenga. Pvanu utsona Docteur Salami habalilwa ze konti zahe, Sambi katsina mbanongo yarengao, ngiapvo mndru tsudjo urenga nge mndru adjo rumia mapesa. Ha, sha nga dje ze Mamadu ngizo zindji. Endelea, endelea mwananyasi, endelea. Bon, halafu e daraka ya saya ngamwiriho wandru warirenge indépendance. Haukaya werenge, sha kedjarisahilisha. Idja ngeritao mroni. Iyo ajali mwasi. Okentsi wakahirenga, labda kwadjadjuwa wakati wakahirenga. Okatsa si ngarifao misiruni hunu. Ha? Apvo nde tsu mwaka irenge indépendance. Si wasa ridjuso mhono ka karidja wasamihi. Oka waridhulumu. Waridhulumu wandru warenge indépendance. Warenge amba Asumani Maduka, watowe mapesa maboshoni. Wende warenge mabandi, waripvule wandru wamsaidiye na, Ngapvo ila na Bwashi Rafize Nkonze. Ngapvo ila hypocrisie yahe mahakama. Comment ça se fait que leo, e mahakama wadjo amba ukana ne gendarmerie watsanganyiha, leo inu ritsanganya rizingara wandru 24, warandaru, walo ma impliqués, na yapvo ngwadjuwa ukana ngwaona liste ya zaidi ya wandru 408, ngwaona liste ya mawaziri walo harimwa ezi leo mabwidzi na montant colossal wazihiba, wadjuwao ya ukana wandru wanu wahibi, o wandru wao ngwao yapvo, kwadja wasiha, kwadja wazingara, sha ngwao yapvo ngwa, ani, eshidjuka utsongeza leo raiya, ike pvahe kashiliya, ende yahiba hau yapvo mwananya sha itswa sababu mkata dipe hindri. Eka wala madhwamana wa sirikali, wakaulazimu waadilishe e maraiya, wakaulazimu waadilishe ze mali za daula, wo ndo wahibiya le twaifa. Mwananyasi Rezendro. Izo nandzo nambe, wao kwano djudjihukumu. Oka Msaidiye kano djwenda yafunge Djaya Ahmada Shanfi. Oka isho sha medzima. Isho sha medzima. I solution yabakisha ndzima. Ani wandru wanu watso parswa mwendzi, ani wado pvulwe zitswa. Basi wadjodja wapvili mwao, wadjohelewa. Mi le shawiri lo nao. Upande wa wandru 20 wanu, amdjoka ila complot. Namnadje? Sha ntsu waminu ka wandru 30, hari watsenda wo wa mndru mdzima. Ha? Mereka tswa bo mwangoni. Ha? Halafu endziya, eni mndru yapvira ndziani, hatswenda lengwa, bara yapvira ndziani. Marahaba mendji mwananyasi wa djitamka na zida hayo. Grace, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, monsieur le ministre Badrudine. Muna utukuze. Ngasina sina ndo vikwezi, muna utukuze. Mohamed Atumani. Mohamed Atumani ngwana mrongo. Naam, bari ne sujet la buzi ya yi. Harimwa o mpango watru wa leo inu, qui est le premier coupable harimwa criminalité, harimwa entsi yatru, hali pvanu nde nda lazima ni ende prison, qui a provoqué criminalité ini, yatsongeza hata leo, wana wa Komori, washiliyao, ha majirani wao, wendru wa mpvuwa mnyawe shitswa, au wa muwa mnyawe, pare wa pare mwa dipe wale. Na hunu, hypocrisie. Y a pas une hypocrisie mbele za mahakama au za majuji, wadjuwao wamba madhwamana wa daula, walio vavo, nyangu wavira hata na walio leo inu, wadhulumu le twaifa, wahiba zi mali za daula, mali iko amba zitsoka ani, zitosheleza. Zibuwa entreprise, zitowa chômage, zibuwa likoli za technique, zibuwa likoli normale, zibuwa tajeli, centre de loisirs. Wantru wo warenge des milliards, des milliards. Watsongeza leo, pvwa créelwa famine, pvwa créelwa chômage, pvwa créelwa instabilité, anta criminalité irenge nguvu. Basi pvanu, qui est premier responsable, qui a créé e situation de criminalité harimwa entsi yatru inu? Mwanya, una mrongo. Ukomori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Kwamba le premier responsable harimwa criminalité ira Ukomori, ni sirikali lo Komori. Na imana na rongo amba ni sirikali lo Komori, kakila mraiya alio harimwa masiwa ya Komori, u au ntsi mwezi amuri ze sirikali lo Komori. Cela veut dire pvo sho nge sharia. Katsodjo afanya trongo, na ike sharia kesi mbe lazima shimuhukumu hali ya lazima. Wapvo mtru mwanadamu atsuka ontsi ikao amba pva sharia harimwa ntsi, au harimwa nkani, au harimwa dago, wapvo mtru okasubutu urwariye sharia sho. Be wakati wapara amba intsi uyo kaisina sharia. Ya madhwamana walio harimwa intsi, waka amba ude makarti wa sharia, wo ndo wafanya criminalité, na ringalezo zayijiri Ngazidja, na ringalezo zayijiri Mwali, na ringalezo zayijiri Mandzuani, na ringalezo zayijiri pia harimwa masiwa, amba wantru wafanya ntrongo zini, yadi madhwamana. Vavo kapvatsi mndru hanya lazima nikemba, lazima ni ariye wakati kaomba, udhwamana wa sharia, waye asifanya udzito, la beberi vavo wami bega orobi lazima nifanye, mana wami netsisiria, mana waye kafanya, ahukumulwa vavo wami tsojua, ya kama lazima niriye mahakama. Ya donga tsi nde yo nde. Ndo kamba wananyangu wa masiwa yo mararu. Wakati kama la Maore, livane la rehumulia. Na rihime ritowe zi ankili zatru rizifanye hazi. Ridjidjise mba mana ntrini na ma 47 batameso. Ikaomba kwa mwanadamu na ika kaja Maore, na ika kaja Maore. Famiyi zilo Ndzuwani na Mwali na Ngazidja na ika mtru katsina mtru Maore vavo yo hayani wa maitani. Yo Maore moja moja. Itsongeza mba wasi wantru wakana sheo, wantru wakana uvwa moja, wakana na ujahi. Lo wa Maore wasi ruteza sheri, wasi rongoa ha upeo na ha unayi na ha umbwa na ukufuria, sibabu ridjidingirija harumwa isiwa sha Maore. Na wasi ke lazima ridjideli harumwa masiwa yatru, jwe pare zineema zatru, pare zingema zatru. Leo reka rifikia mimiliari, mimiliari, kamufanya calcul, wozoze fanya calcul, pa uri para harumwa 180 miliari za shikomori. Sami mbaba, ka lazima ke mbaba, mta lazima na tumpe aje Maore, awa tumpe aje Farantsa, awa tumpe mbasino zungu hantru ngumwe. Majuge walio vavo leo, majuge walio vavo leo, maprocureur walio vavo, waonao ntrongo zinu, waonao wedzi wanu, wajuao wedzi wao, watso warenga, au wawapara, pare ravulishia raikamba, vwa juge ya convoquer ministre, au vwa juge ya pvwe gendarmerie amba enda msike ministre fulani be wo mwidzi. Yakamba atolwa hazi namba de décision iyo. Be majuge, wabaezi makio. Wavulisha wantru wanu. Meso, nikavaja ezi vavo, wao kwatso pinisewa. Harumwa décision ndzito, ndzito, ndzito. Radana uwedzi wa daula wao. Releze feterena. Nukamba, odalo nimwambio no wananyangu wa Komori, na ika silindi yamba kwa jeyezi, jerenge wantru woyi wa hukumu. Yo trongo itso komba, yo itsoka ndzito, itsoka ndzito, itsoka ndzito swati. Na imana, lazima nikema mtru, lazima ni ahukumu, ka lazima na kana partialité ya mwana, au ya baba, au ya mjemaza, au ya famille, lazima na hukumu wantru wao. Na wantru wole wo, bo normal, kuni hatru wodwa wananyatru, wodwa babatru, wodwa jemazatru, wodwa wa, yemba wodwa washe watru tahali. Wakuda muru sa danye bari kwa je mahakama, ni lazima ni hukumu wantru wao, zo ntrambo za rahana swati. Wantru wa lazima ni wahukumu wantru wao, diwani. Wantru wa lazima ni wahukumu de wasi maranya wa Komori, ya lazima ni rikena sharia, ringe sharia, rijame basi hukumu sharia, ya lazima shukumu wantru wao de shivi. Marahaba mengi, mwananyangu, daiho, mayo taukana wakati wisa ubiri, ngaridjo nika mwananyasi mdrongo. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasi dasi na ndo bikezi. Wana Kuresh Deka. Mwananyasi Kuresh Deka, kabla na jahon kwa mrongo, ngamdrongesho bashinu nesheleze owa Komori ya ukana ye mfumbili kabili wafikiyo tarehi 3 yaho mwezi wa juillet kabili, harumwa ila salle yahe meeting, e salle Franklin, 60 rue Franklin, randzi daiho Montreuil, ye métro ligne 9, ngamparwao harimwa monano mhuu, harimwa meeting bundjilio kuu, ikao ngali mparwa ni Shanfiu Mohamed Bun Sharafa, ikao nguparo owa Komori, ye tarehi 3 yaho mwezi wa juillet, iho Montreuil, harimwa ye salle Franklin, randzi daiho Montreuil, ili yende ya jimlise, ili yende ya jimlise ye maha 3 hwenda maha 4 ya mbwana contre Azali, sha wajau, yende ya jimlise wajau, yende ya tekeleze ye faliki ya nyumeni, ne barnamaji ya nyumeni ikao ndo ya itia ndziani, ha fasiri ya ufanya face ne yezi, ye gozi sha nvu holiho ndao ya Rais Colonel Azali Assoumani. Djuwa ukana Shanfiu wa Mohamed Bun Sharaf, wende yakada ina Colonel Azali Assoumani, wafanya coup d'État 99, wahantsi Azali harimwa yezi yakauha leo, ulo kinyume naye, yapvo yende udjuo enamna ya ufanya, enamna wafanye ezi djana, wairenga, wafanye coup d'État djana warenga, ende udjuo wajau tsena, enamna pvahe yadjoka ufanya, hata yapvinduse, almuradi wa Komori ngwamparwao, ye tarehi 3 yaho mwezi wa juillet, iho Montreuil, harimwa ye 60 rue Franklin, harimwa iho Montreuil, e métro de ligne 9, ikao, eka msi harimwa e métro, nganya 3 minutes à pied, ya hwenda harimwa ye la mairie. Mwananyasi ngana mrongo. Ewa, kabla ya muhu, wawe, ngontsani rongowe, nambia wa Komori kamili, Amba Mungu namnusuruni, amhafadhuni. Hasontsi. Mwananya Badru udzisa suala wako amba dhwamana ya zo djurulwa Komori ndini. Wami ntsani hudjibu amba tsi Azali wala tsi le gouvernement ya Azali. Be nde wa Komori kamili walio dhwamana ya ziroho zitolwa Komori. Mana wa Komori ndo wahendzo président, wa Komori ndo wakubaliwa ma ministre wakentsi, wa Komori ndo wahendzo ma député. Vavo wa Komori wakubali leo wana wao wahulawa. Mana Mkomori haraya, kana yakini amba kavwasi Mkomori atsoulawa tu comme ça, yise kamwe tu hari. Vavo leo wantru kukasi msingize Azali sitrongozini au gouvernement ya Azali. Be wasi wa Komori rakubali ruwo wananyatru. Au kula mustaarabu, au kula mtru mwendza hikima, aili wantru wamsani rongo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji mwananyasi waripara wadjitamka harimwa mpango wahatru wa leo inu. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, yapvo uliho ye mwananyasi yaisa haripara, ne saa 6 ngendao yatrenanga, si uredjeza ye antenne ho Poitiers, ili rinika ntonto wo mrongoo. Ngaridjo pveha antenne ho Poitiers. Naam, fundi Badrudin. Tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, naam. Tonton, ye mfumoraru tarehi 3 ya, ye mfumbili tarehi 3 ya juillet kabili, iwafikiyo tarehi 3 ya juillet, randzi ndopvo saa 7 za mtsana, wa Komori walio harimwa Île-de-France na hunu Ulaya, ngwahudhurishwao iho Montreuil, harimwa ye salle Franklin, 60 rue Franklin, harimwa ye salle ya congrès ya iho, yapvo la mairie, ngwahudhurishwao ni Shamfiu Mohamed Bun Sharaf, ili yende yajimlise na uonesa ye faliki ya nyumeni ikao ndo waitrandziani djumwa ze mbwana waziwanao na Colonel Azali Assoumani. Tonton, eka ngawana dakika ndzima ya ufanya matalazuzu harimwa le suala ilo kabla ya udjo rongoa mrongoo harimwa madari hantsi pvanu. Ewa, mimi ngamdjo eka ndrongoo ikao ngedjo faidisha wa Komori, woni pvahe, wo pewu ikao ngodjirisizwa wo wana wa Komori, au yentsi yahatru, Mwenyezi Mungu ngudjo itabaraka, Mungu adjaaliye, ike yo ntsi yedjo ushinda iripve mavuna mema. Hauka izo ndezari hantsi pvanu ndabu hao, ndapvo yentsi yarengwa mateka ne mafudjari wanu, wo Mwenyezi Mungu adjo ripvure hao haraka. Yenge apvo eka yeye, hauka izo ndizo rombe uko wana washome, wakena iswara ndjema na fikira ndjema za ushinda wa rauni, oni pvwa hentsi pvwa yarengwa mateka. Eka pvo hashinda hapara fikira zoka ilazimu yadjelesho wa Komori, na ndziya ikao za ushinda ritowe ezi mbinu, wa Komori wadjo vumwa, o wana wadjo ka tranquille, yendo pve yaribakiye shinde ke iribakiya. Yoyo tsi fikira mbi, ngamwambo ka haina wadjo udjailiwa, rishinde rike yawe ka Mwenyezi Mungu apvendze, hwandro wenda washauriane, zila ndziya za ushinda ritowe ezi mbinu. Relewana bo fundi Badrudin? Relewana, tonton, relewana. Relewana. Wadjau ngapvo ye application yahe radio yahe daula ya haki, ikao ye makati yanu, yisa ngiyo harimwa ye Google Play, yapvo haina Mkomori, haina pvahanu ikao ndo mliyo, wandzo ya télécharger ye application yahe radio yahe daula ya haki, ngudjo djuwa yende harimwa ye Google Play, yareme radio daula ya haki, ya télécharger, hau yareme radio daula ya haki, yaidunge en direct haukana, e makati yanu hulawana na ye technologie, ye radio yahe daula ya haki, ihisa ngiyo na makazi, ihisa ngiyo na ye statut harimwa ye Google Play. Tonton, harimwa mpango watru wa leo inu uhisa ngawana wo mrongoo. Naam. Izo, bana, izo romba Mungu toka Mwenyezi Mungu aripveza khairi. Amin. Enge yapvo haini pvanu wa Komori, hodji mlifurilo romba Mungu, Mungu aripveza khairi, yaritole yezi ya ufudjari inu. Izo ndizo rendo mbiyo nizo pvanu, relewana. Haina djoka na biswara ndjema, au fikira ndjema, rishinde rike pvadzima, raunu wala wanadamu hao wababa hao wana, hao wanashe watru, ikao watru lapvilizo bure nezi mbinu. Mwenyezi Mungu awahafadhwi, yashinda adjailiye, washinde walawe, waingare owa ze famiyi zahao, no wana. Hauka wao wendji wababa wa wana, wa famiyi wakana dhwamana zitswa nshashi, za wangala ze famiyi, no wana no djuhu, wadja warengwa watru lapvilizo bure nezi mbinu, na wo wezida wo wao. O wedzisa unda uwa ungo pvadzima, sha shinu idhihaka ikao wakantsi, hau idhihaka wa Komori, pvelewana, hau djoneso ka wo wandru wa pewu, ne ntsi ya Komori. Eka pvo zo rombe ndo kaya, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ebone linu, ezimbi inu walo nalo, la honeyo wa Komori. Haula utambulisho wa Komori, Mwenyezi Mungu awaredjezelo, wona ze famiyi zahao, ngwadjele haina upewu ikao, waudjirisize midjini mabavu, surtout nde ze maiti zindji wazihantsiza ye midjini mabavu, ngwawaredjezezo wona ze famiyi zahao, ne orelewana bo fundi Badrudini. Nieleza. Eka pvo izo nde ze hantsi wa Komori pvanu, rilo djuwa tsomba Mungu, Mwenyezi Mungu aripvuriye groupe inu, ho djimlifu hao. Raoro ze famiyi zahao. Haina mndru ikao ngena mtsango, huswana no dhulumu wa Komori, hau uhangamizo wana wa Komori, na haina mndru yatra mtsango ripvwahe ze maiti zapvira, Mwenyezi Mungu nawerehe hama nda zila wizo, o malahoni hao. Welewa bo fundi Badrudini. Endelea, tonton. Zila zidjiri hau dziro, wala zila nde twama yatru ya karda djiza engo wandru wala wakapvala, e mafudjari wanu kwatsu djo do fanya she dhihaka shinu. Kwatsu djo do nda werenga ze mali zaho Komori, werumia, weredjei wedja werenga wo, wana wa Komori, watapilizo bure, wemitse na wanu. Hauka pvanu inu bêtise wefanyao, wona ze famiyi zahao. No malahoni walaya. Hauka pvanu, wo ne malahoni walaya, ngwao puru, ngwadjimiwa ne za ruhunda zinu. Eka pvo zo rombe ndo kaya. Wo upewu wana hao, hao wana wo midjini hao waridjirisiza harumwa ntsi yahatru. Warenge Komori mateka, he namna inu. Warenge mafundi wa baba wa wana, wakaufa ye Komori. Waritina upurizo bure, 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 bure. Na wo wedzi ndawo, wona ze famiyi zahao. Wo ndo wedzi. Hai. Hauka wo wadju hano mavuto ma, o malahoni hao, kwadjaka hundra hindru hila, rangwe mahayo wadja ba waparoka, ye ntsi ya Komori rongo mateka ni fudjari, mwidzi, la tsuparo fa ye Komori, wandja harumwa mshaito uwo, ngondo hiba welao naye, inge pvanu haina problème. Zadjiri ye ntsi ya Komori, zinu yazidjirisa Azali Assoumani, wone djukuma, yene groupe ya wedzi wanu. Sha pvanu Azali ngapvo zindji atsozidjuwa. Tonton, pvanu Azali ngapvo zindji atsozidjuwa, no eni pvanu mtsomtria. Zinu nguzidjuwa kwa ula mwedzi mhuu. Ewa. Ula mndru wa makiri nkuu, ngo yende yambiwa wedzi wanu wado fanya hindru sha utsi kubali wada doka, hapva hamseni mtru yenda sinye degré, yoka uwa be pale, hau uwa feswa ndo uwa hindri, ha, besho we madjinu ya pao kani malaba, hau ka ende, msede wala mndru wakana akili, hatsodjo ile oka, haina wakati ya djoka utaharemwa, ha, feswa ande au mutru ya kabala, hatsodjo enda mwendo wa stino ka, windru wa hebavu. Sho wandru wanu pia yanu makafiri, yanu makatili, wala harumwa malaho mafu, wedzi, ulo wadja wakatsuka ngwa pvadzima nele kufari linu, ngwakangamizo wana wa Komori. Sha ngaliya mndru dja msaidiye. Besho ikapviro mdjini hao, hawe aka hapva matsao hawidzi. Hai. Akenda akapviro mdjini hao, atsodjo para camion la gravier, yatiye yasitiri, wazada wa uzaya, watsingo zaho ndziani, watsodjuwa pvanu wahuziya. Hai. Ye bavu yahao ho djimlifu. Ngapvo, enge haka mwanadamu Isilamu, hatsodjo renda djile makati, wakenda wauwe mutru, nwe ngudjo, rangu titini, hata helelo yinu. Mwenyezi Mungu ngudjo mlaza pvanu pvwema. Amin. Hatsodjo ka msikina ba, ye mndru irangwe maha yandja harumwa, o militaire unu haidja ya saidiya ntsi ya Komori, relewana, hatsoka udo ne mastopu hata ya waswila tabaha. Subhanallah. Ni mwinyi yafayiye davu, hau yafayiye ntsi, si mrenda wadhulumiwa, na wanatiti. Eka wazorome yao, e groupe inu ho djimlifu hao, hola Azali Assoumani nda haina mndru, yalo pvadzima naye, Mwenyezi Mungu ngudjo pvitse kunu fa kunu, na ila namna wa Komori masu yanu, hau heze masu pia rilo djumo tsomba Mungu, Mwenyezi Mungu adjeleze maitondo wa mwanze hantsi ze midji. Ne mabavu, Mwenyezi Mungu awerezo hau hafla alfudjari, o malahoni hao no wandru washe hao, ho djimlifu hao, haina mndru ulo pvadzima na Azali Assoumani. Mwenyezi Mungu na wereze maiti za hafla alfudjari zina, hau haraka eka Mungu apvendze na watsokwa, ho malahoni hao, werwaza djanaza za minuit zila. Hau haraka eka Mungu apvendze. Waono ka wa wazade wazaya, kwadjadjo djibiwa, ziwahundre, she ziwaondoka, zila wazidjirisize midjini mabavu, Mwenyezi Mungu na were mdru mwa zila. Tonton, ngotsodwa amba Azali, ngaona uhakikifu, ngwana uhakikifu, ukana Azali ngena dzitso, harumwa abi, hamba mndru wa makri, ezi makri za hindri. Ola mwezi mhuu, ola ni kufari, kufari. Hai. Ola tsi mndru ikao, bo Badrudi, ula ushindo bwe feyi. Au lisi ya heze maiti za Azali Assoumani, rangu ya kuma suzi ngara stilo ya ze hamsi ze ntsi ya Komori. Lila kufari dziro, Ewa. Kasa ila Mwenyezi Mungu aritse kufa kunu, haritolea e mafudjari weu, wakahangamiza entsi apvaha, baada e mafudjari wala watolwa harengeze dhwamana. Nalo ha, Ngorelewa, yende upvitso pe unu. Ngorelewa. Iyo tsi ndrongoo lo nyangu, ende yawe zo rombe ya udoka. Haina mndru wondoka. Ewa, ngwambo pvala Bolero, ngwambo pvala Bolero akana haki, tonton. Zinu ndrongoo ndjema, nguna wapve omalahoni hawo neze famille zahawo, surtout neze maiti zila. Subhanallah. Za ghafla alfujari zidji. Tonton, tonton, ngwambo pvala Bolero, ngwambo pvala Bolero akana haki, ngwambo kana pvanu, Azali wenda tamwe la merde. Wala ndo wandru watsanga mtsango, usoni mwe Komori yangamiziwa. Yetsina Bolero, yetsina Ikililu na tsidjinda ni wapviye wala wezi. Ikililu afanya. Tonton. Tonton. Ngwasambi, ufudjo ukaye ne mdrumshe wahahe. Sho wandru wala piya wala wezi wala ndo watawala. Wono tsango mwenzenu watembeya. Ikililu afanya, tonton. Tonton, ye Ikililu. Magali ho hila. Ezo rombe ndo kaya. Mwenyezi Mungu ngwero bwade ndziro zo kaka ziziri. Hai. Leo wa maiti nuvu, honi vwa ho wandru wao. Zila utungu ikao, waonesa Wakomori, au waonesa fundi Sambi, na Abdallah Abdosam na Wakomori wafungwa bure. Hezi ya wezi wanu. Mwenyezi Mungu ngudjo wera, upe umdziro. Tonton, sha Ikililu, mi ntsu, tonton. Ntsuona mba ndrongo. Haina mwana Mkomori na tsodo amina 42 baho anze ya Rabbil Alamina. Tsi hali ya wandru wanu ngwa ngaridjo wadzia. Sha ntsuona mba ndrongo. Na haina hambia, haina mwana militaire. Ikao hakantsi hofa ye Komori. Ye pare bunduki au ye pare zindru izo. Na kausize mafujari wanu. Yaritoleo. Tonton, tonton. Sha ntsuona mba ndrongo Ikililu yafanya hata utsongo usisindria ka Ikililu. Sha ndapvo amba kafanya ufujari no Ikililu. Ufujari wa nitsotso do tsoka. Habwandzia, o Wakomori ngwaulwa wao. Hauka inde harengwa wezi wanu, wapeo mafujari wanu, ya wata harumwa Komori, wadjapva warangamiza. Eka ngapvo mndru akabidi rimshukuriye, ikao lazimu rishukuriye Ikililu, tonton, ikao lazimu rishukuriye Ikililu, akana inde akana ezi ya ishililiya, yatsukandza mabaya. Toka pvapvo, yeza hundra Feswali na wala na zisumhundra amande zo baende ya mwenzi ya yinu. Enge hakawo yaonoka, yetsi mndru wavazwa nguo. Yadjavazwa nguo yila. Haonoka yetsi mndru shinda hairenge heredjeze owenyi. Heredjeze wa Komori. Sha kadje djo nda mwenzi yo wezi wanu wandjiye. Wadja waritina ze maiti nduvu no pe mnduvu. Hata tsayo watso mwana usuku twende shioni. Watso mwana usuku tulewa. Watso dukali djo obulwa. Watso hata tiyo ato wamuruza we. Yemba mburishe si utso shinda wapare. Mwafera wa maiti asuku hiwa no utso liba zi factory za ndrabo. Za mwenje utso henda. Kwatsu subutu. Relewana, awezi yatru imenyeha. Enge awezi orombe wanatru mamilitaire ara wasoma. Haudja wafaidisi. Na warenge ze bunduki zaho wa Komori. Wakausize mafujari wanu waritolewo. Babo wahunduze radhi wasomo. Ndo wadjo oneso ka kweli wasomo. Sha tsi nde papo papo ya ukawa doringa ze bunduki za Komori waviri la wezi. Wezi waruvu. Wakwatsuda mafadhila. Kwatsunda shukuru hawa Komori. Awe hena Mkomori ushukuru wanu wa umwize mazazi. Enge awe zo rombe ndo kaya. Surtout nde ze maiti za hafla zinarangamizwa wana, ye midjini madavu, hawe maiti ndziro ya bapale ila. Mwenyezi Mungu natsodje na haina, pvadzima na Azali na Asumani, Mwenyezi Mungu awareze maiti za hafla alfujari zila, ho malahoni, ono anwasha ono wana. Hau haraka kangu abidi, haina mndru yatsa mtsango. Hangamiza mwana Mkomori. Neye zimbi inu. Hau ye utsongizo wandru wanatsi wa kiluzo bure bure. Mwenyezi Mungu nawere maiti ndziro mdjumwa zila. Waone utungu wa dunia nu. Ngwarivuriye ro hau haraka kangu wapvendze. Surtout nde zimbi inu. Ngwadje neke pvanu apvaha zila, alhamdulillah, neze amina wa Komori wanzi chao yawo. Ngwari makabuli, itsi hali yawe kangu wapvendze. Hau usholo wa tasira mbo yaka, yeye zimbi inu, ngwaitowa. Harangamize tsena na tsowera ze maiti za hafla alfujari zila, ze famille zahawo. Haina wadjomba wabaki, wapare ze djanaza za minu zila. Subhanallah. Hau wapvendze, lelo na bo fundi badu, marahaba mendji. Marahaba mendji tonton, marahaba mendji tonton, bo wadjiamua wadjitamka. Harumwa ompango wahatru wa leo inu, mwishiya tonton, mwishiya tonton, kaza ndo kazidjaka nyangu. Yapvo uliho rishiya tonton, rewaswili omwiso waho mpango wahatru, yapvo si udhukuru Abdallah Abdou Hassan yadjikubalia paro agwa, Rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Docteur Abdou Salami Abdou. Ridjotsaha samaha. Docteur Abdou Salami Abdou, nana wadjau, yapvo, Mohamed Ali Swalihi hadjikubalia paro Mamadou, mi udjuse matso wadjau tsangaliyao wandzaya tsuwatsashia maghfira, Mwenyezi Mungu yawarehemu, yawanike rehema ya kaburini, insha Allahu Taala, ndawo ne maisilamu wontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaanliye ko pvahanu waliyo ngwao harumwa rehema yahe. Madame Ségolène, randzi ndaye ho Villeneuve-Saint-Georges, ha dzina la Dame de Fer, nana wadjao we mwanamshe hatru Fleur de Coeur, ha dzina la Nadjo, randzi ndaye ho Marseille. Yapvo, Malunga, randzi ndaye ho Villiers-sur-Marne, sontsi pia ngaritsanganyiha rimbushiyani bahati ndjema, ngaridjo onana eka Mwenyezi Mungu harikubalia, usiku wa maudu, harumwa mpango mradjina.